Уе зӕр хорз, эфиры программӕ Дуг цауты адӕм. Ныхас кӕндзыстӕм, нӕ дуг нын цы цаутыл дзурын амоны, уыдоныл. Бӕргӕ алы хатт-иу ӕхсызгон хабӕрттыл куы дзуриккам, фӕлӕ нӕ царды бынат ис куыд амондӕн, афтӕ фыдбылызы мӕ фыдывзарӕнтӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой Беслӕны теракты амӕттӕгты мысӕн бонтӕ. Беслӕнмӕ цӕуынц канд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ ма раст фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Иудзинад хъыджы бон равдисын рагӕй-рӕгмӕ дӕр тынг ахсджиаг уыди. Уӕлдайдӕр та ирон адӕммӕ ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн ацы аз нӕ фӕсивӕд адӕмӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддаджы цы иудзинадмӕ цӕттӕдзинад равдыстой, уый. Ӕххуыс кӕныны хъуыддаг райрӕзтимӕ сси егъау змӕлд. Бархионты къордтӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Ноджы ма хӕрзӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй бархионты проекттӕй хуыздӕрты нымад чи рцӕуа, уыдонӕн гранттӕ дӕтдзысты республикӕйы бюджетӕй. Уӕдӕ кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕныны идейыл дзурӕм абон не студийы. Нӕ уазджытӕ та сты Уе зӕр хорз, нӕ уазджытӕ сты Цӕгӕраты Руслан, Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы сӕргълӕууӕг, Бекъойты Аслӕнбег, фӕсивӕдон хъуыддӕгты комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, Тауаситы Марат, бархион Ӕрӕфы районӕй. Бӕрӕзгаты Зӕринӕ, Рахизфарсы районы ресурсон центр «Доброволец Кавказа-йы минӕвар. Цомайты Тимур, депутат, Алагиры районы фӕсивӕды социализацийы центры сӕргълӕууӕг. Уе зӕр хорз. Фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн фарста ратдзынӕн Зӕринӕмӕ, уый тыххӕй ма Беслӕны хъӕуы абон тынг ахсджиаг фарста нын у ӕмӕ зӕгъ-ма, Зӕринӕ, бынтон ӕрыгон чызг дӕ ӕмӕ куыд райдыдтай кусын ды, цӕмӕ равзӕрстай ахӕм куыст? Ӕз ацы фӕндагыл слӕууыдтӕн, скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд ӕмӕ ӕз уыцы ахуырдзаутӕй уыдтӕн, кӕцыты фӕхонынц активисттӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй 7 азы размӕ фыццаг хатт бацыдтӕн волонтерон къордмӕ, уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн Центр социализации волонтеры. Ӕмӕ уыдонимӕ райдыдтон мӕ куыст. Куыд хистӕр кодтон, афтӕмӕй фылдӕрты базыдтон ӕмӕ уыдонимӕ дӕр мӕхи сбастон. Афтӕмӕй райдыдта мӕ куыст. Ӕмӕ бирӕ стут? О, уӕдӕ, махӕн нӕ къорд у зедынджыр, уый тыххӕй ма бирӕ фӕкусӕм, бирӕ куысты хабӕрттӕ нӕм ис. Ӕмӕ фылдӕр хатт куыд базонут кӕрӕдзийӕ ӕви ӕндӕр рӕттӕй базонут, кӕй ис ахӕм ран бакусӕн бархионтӕй? Кӕрӕдзийӕ дӕр ӕй базонӕм, фӕлӕ махӕн ис нӕ хистӕртӕ, кӕцытӕ нӕм фӕзӕгъынц, ардӕм ӕрбацӕут, ам баххуыс кӕнут, мӕ цавӕр куыст фӕхъӕуы, афтӕ уый фӕкӕнӕм, уымӕй баххуыс кӕнӕм. Куыд ӕй зонын, афтӕ кусгӕ кӕныс психологӕй. Ӕмӕ цас рӕстӕг куыд ссарыс ноджы ма бархион куыст кӕнын? Куы дӕ фӕнда, уӕд рӕстӕг дӕр ссардзынӕ. Афтӕ бирӕ рӕстӕг ууыл нӕ фӕцӕуы, цӕмӕй адӕмӕн баххуыс кӕнай. Ӕмӕ ма дзы ахӕм ӕрыгӕттӕ бирӕ и, кӕм архайыс? О, уӕдӕ. Фылдӕр хатт сымах цавӕр архайд фӕкӕнут? Уӕ куыст цы у? Мах фӕкусӕм адӕмимӕ, мӕлӕт фӕсивӕдимӕ, вӕйнӕм уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн акцитӕ, цӕмӕй фӕсивӕд раст фӕндагыл лӕууой, ӕххуыс сын фӕкӕнӕм, уӕдӕ нӕ районы исты стыр хабӕрттӕ куы вӕййы, уӕд уым дӕр ӕнӕ волонтертӕй куыст нӕ ацӕуы. Хуымӕтӕджы нӕ райдыдтон абоны ныхас Зӕринӕ, уымӕн ӕмӕ Беслӕныхъӕу ныртӕккӕйы зонут ӕртӕ боны дӕр кӕндзысты мах уыцы бонтыл хъыг ӕмӕ Зӕринӕ, зӕгъут ма, волонтертӕ, бархионтӕ уым дӕр архайдзысты? Уӕдӕ ацы ӕртӕ бон дӕр иууылдӕр уым архайдзысты, абон дӕр райсомӕй уым кусынц, ӕмӕ ныр дӕр уым сты. Уый тыххӕй ма ацы ӕртӕ боны бирӕ хъӕудзӕн бакусын ӕмӕ фенцондӕр кӕнын адӕмӕн уыцы зын рӕстӕг. Дыууӕ азы куы рацыд уыцы хабарӕй, уӕд Беслӕныхъӕуы хабарӕй, уӕд ӕппӕт дунейы аивады кусджытӕ дӕр сӕ ахадындзинад равдыстой Дзӕуджыхъӕуы цы концерт «Реквием» цыд, уым, кӕд ӕй федтат, нӕ йӕ зонын. Ӕмӕ нӕ бон у ныртӕккӕ аныхас кӕнын, бафӕрсон. Нӕ бон у аныхас кӕнын? Сӕлбиты Акими уый уыди йӕ аразӕг ӕмӕ йӕ режиссер. Ныртӕккӕ Акимимӕ аныхас кӕндзыстӕм. Аким, де зӕр хорз. Кӕй зӕгъы хорзы хонд, Алинӕ? Аким, зӕгъ-ма нын, уыцы концерт «Реквием» ды сарӕзтай, ды дӕ йӕ режиссер, ӕмӕ куыд цӕттӕ кодтат уымӕ? Стӕй аивады кусджытӕ ӕппӕт дунейы дӕр ӕрбамбырд кодтай ӕмӕ цавӕр цӕстӕй ракастысты уыдон уыцы хабармӕ? Бирӕты фӕндыдис, цӕмӕй стӕхой Ирыстонмӕ, стӕй Дзурын сын нӕ хъуыдис, лӕгъстӕ кӕн, алкӕй дӕр фӕндыди. Ссӕуынмӕ ма кӕд хъуыды кӕнут, уыди Иосиф Кобзон, Александр Розенбаум, Людмила Гурченко, поэт Андрей Дементьев, Ор Турецкого, Анита Цой, Мария Шукшина, Игорь Паша, дирижер ӕрбатахти Испанийӕ, оркестр та уыди Воронежӕй. Афтӕ сӕм касти, ӕххуыс сын нӕ бакодтой, ницӕмӕй сӕ бон нӕ уыди. Дард уыдысты, фӕлӕ сӕ фӕндыди, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ дыууӕ азы куы рацыдис, уыцы хабарыл, уӕд сӕ зӕрдӕ цӕмӕй уыдаид сӕ мӕдтимӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы хабар куы рох кӕнӕм, уӕд нӕ Хуыцау дӕр ныууадздзӕнис. Уымӕн ӕмӕ бонтӕ куы рцӕуынц, уӕд нӕ зӕрдӕтӕ риссын райдайынц. Йӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома, дам, иу цалдӕр азы куы рацӕуы, уӕд ӕнцондӕр вӕййы, дӕ бинонтӕ исчи куы фӕхъӕуа. Фӕлӕ зонгӕ дӕр дын дзы куы нӕ уыдаид, уӕддӕр цас фылдӕр азтӕ цӕуы, уыйас зындӕр у. Ӕмӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй зӕрдӕйӕ, зондӕй у хъуыды кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Мӕскуымӕ дӕр ӕрхъуысыди кӕддӕр цырӕгътӕн, дам, фыст нӕ уыди ӕмӕ уӕлмӕрды цырӕгътӕ ахуыссын кодтой. Уыдӕттӕ йеддӕр рохгӕнӕн нӕй. Абон ӕндӕр бон у, абон хъуамӕ ногӕй нӕ сӕрныллӕг ӕргуыбыр кӕнӕм. Ӕмӕ ацы ӕртӕ боны алкӕй ном дӕр ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы. Зӕгъ ӕй, дӕ дзыхӕй йӕ зӕгъ. Бакӕс сӕ лӕугӕйӕ. Герман ӕндӕр фарста радтай, фӕлӕ стау дзуапп ӕндӕрхуызон радтон. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ удыхъӕды ис рог фарстатӕ хсӕн, уый мӕнмӕ нӕ хауы. Ӕз уарзын зын фарстатӕ, стӕй ахӕм ныхас, кӕм комкоммӕ зӕгъай, цы уыди, цы у ӕмӕ куыд ӕмӕ цы кӕнын хъӕуы, уый. Аким, ӕмӕ ахӕм концерт реквием саразын, уый дӕхи хъуыды уыди, куыд ӕй зонын, афтӕ нӕ? Цы дӕ сразӕнгард кодта? Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ хъуыдыйы дӕр уыди, уыцы рӕстӕг Мамсыраты Таймураз уыди республикӕйы сӕргълӕууӕг. Уый хъуыдыйы, мӕнӕ ма кӕйдӕрты хъуыдыйы дӕр уыди культурӕйы министрад, стӕй мӕнӕ Мӕскуыйы постпредствойы кусджытӕ ӕххуыс кодтой, уӕдӕ нӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, никӕй фӕндыдис, цӕмӕй уа йӕ автор. Уымӕй ницы ис. Стъалытӕ нӕ дӕттынц ахӕм хабарӕн. Уый у, дӕ бон цы нӕ уыди баххуыс кӕнын, уыцы рӕстӕг. Гер сын кӕугӕйӕ баххуыс кӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕ мӕдтӕ дӕр, сӕ хӕстӕджытӕ дӕр бамбӕрстой, цы нӕ зӕрдӕйы цы уыди, уый. Стӕй ма уый хорз Дима Ирыстоны культурӕйы коллективтӕ дӕр дзы уыдысты. Агуындӕй хор, Джанайты Ольгӕйы хор. Бирӕ рӕстӕг рацыди, бӕргӕ афтӕ фӕндыди, цӕмӕй алы аз уыцы реквием кӕнӕм. Фӕлӕ ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, исты куы скӕнай, уӕд хорз, ӕмӕ та иннӕ азмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсай, уӕд та афтӕ ферох вӕййы. Мӕнӕ сывӕллонӕн куыд фӕдзурынц, дӕхи дзӕбӕх дар. Мод йӕхи дзӕбӕх дардзӕнис иу сахат, дыууӕ сахаты, стӕй та уый фӕстӕ райдайы йӕхи куыдӕй дарын фӕнды, афтӕ. Мах дӕр бирӕ ахӕм хабӕрттӕ нал фӕхъуыды кӕнӕм. Ацы аз у зын аз. Хӕсты фӕстӕ рацыдис 85 азы, мӕ мӕм афтӕ кӕсы, афтид 85 азы арын нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ 74 аз дӕр арын хъуыди, 73 аз дӕр. Ӕмбарыс мӕ, цӕй кой дын кӕнын, уый нӕ? О. Аким, бузныг дын, стыр бузныг. Уӕдӕ аивады кусджытӕ дӕр иудзинад равдыстой ахӕм зын хъуыддаджы. Асланбег, Руслан, сымах та хъуыды кӕнут уыцы рӕстӕг ӕмӕ адӕм цавӕр иудзинад равдыстой уым? Хорз хъуыды кӕнын уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ кӕд бархионы кой кӕнӕм абон, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый махӕн нӕ рагфыдӕлтӕй рацыди ӕмӕ-иу раздӕр дӕр уыди, мӕнӕ исчи куы фӕтыхсти, уӕд-иу сӕмбырд сты хъӕуӕй ӕмӕ-иу кӕм зиу скодтой, кӕм цыма-иу байххуыс кодтой, ӕмӕ дӕр бархион уӕдӕ цы у ӕмӕ уыцы бон мах цалдӕр ӕрдхордимӕ мах дӕр ӕй куы базыдтам, мӕнӕ райдта штурм райдта, уӕд мах дӕр ныццыдыстӕм Беслӕны хъӕумӕ. Мӕнӕ бон цы уыди, хыз кодтам рынчындоны, скъолайы. Мидӕгӕй нӕ уыдыстӕм, мах хӕстӕгдӕр нӕ уыдыстӕм, нӕ мидхъуыддӕгтӕм, нӕ ницӕмӕ, фӕлӕ уыдтам ӕй хыз хъӕумӕ. Хыз кодтам, кӕм сывӕллоны рахӕссын, кӕм ӕй рынчындонмӕ нылласын, уым иумӕйагӕй ӕнӕуи та ацыдыстӕм, цӕмӕй туг раттӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд нын ацы зӕнц туг нӕ хъӕуы, туг бирӕ ӕмӕ уӕд скӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уынӕм, рынчынты ласынц, нӕ ӕфсӕддонты ласынц, чи цӕфӕй, чи мӕнӕ дзы бирӕ къамтӕм куы фӕкӕсын, уӕд сӕ ӕз мӕхӕдӕг федтон уым. Ӕмӕ ӕххуыс кодтам, нӕ бон цы уыди, уый скодтам. Уырдыгӕй рацыдыстӕм, мӕ нын дзы хиуӕттӕ дӕр бахауди, не рвадӕлтӕ дӕр дзы уыди, Хуыцауӕн табу, уыдонӕй ничи фӕхъуыди, фӕцӕф сты, фӕлӕ уырдыгӕй ссыдыстӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, цӕмӕй та туг раттӕм. Мӕ мӕм уӕд стыр цымыдис фӕкасти уый мӕ гыццыл раздӕр уымӕй Мӕскуыйы дӕр ахӕм уӕззау хъуыддаг ӕрцыди, ӕмӕ фыццаг каналӕй дыккагӕй ӕппынӕдзух дзырдтой, уӕ хорзӕхӕй ӕрбацӕут, туг раттут, нӕ фаг кӕны, нӕ фаг кодта Мӕскуыйы туг. Мӕскуыйы 10 миллионы царди уӕддӕр, ӕмӕ ам та куы ӕрбацыдыстӕм мах туг дӕттынмӕ, уӕд нын афтӕ зӕгъынц, уыйбӕрц адӕм, дам, нӕм ис, кӕй фӕнды туг раттын, уый, мӕ, дам, иу-дыууӕ къуырийы фӕстӕ ӕрбацӕут мӕ бафӕрсут. Кӕд нӕ уӕд нӕ хъӕуа, ӕмӕ къуырийы фӕстӕ дӕр бадзыстӕм, уӕддӕр афтӕ адӕм кӕрӕдзи фӕдыл лӕууыдысты. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ дӕр, мӕй фӕстӕ дӕр адӕм цыдысты мӕ йӕ бон кӕмӕн цы у, уыцы зын хъуыддаг. Фӕлӕ иуӕй хъыг кодтой, иннӕмӕй цыдысты мӕ сӕ туг лӕвӕрдтой мӕ лӕгъстӕ кӕнын никӕмӕн хъуыди. Уый та дын, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр бархион уӕдӕ цы у, тынг зын хъуыддаг у, ӕмӕ йӕ ничи йӕ ферох кӕндзӕн, мах дӕр ӕй нӕ ферох кӕндзыстӕм. Фӕлӕ нӕ хъӕуы хъуыды кӕнын ӕнӕмӕнг, фӕлӕ ма нӕ хъӕуы бакусын ууыл, ӕмӕ куыд никуал ӕрцӕуа ахӕм хъуыддаг. Стӕй хъӕуы хъуыды кӕнын ууыл, ӕмӕ нӕ цард хъуамӕ кӕнӕм хуыздӕрӕй хуыздӕр, хъуамӕ уӕм тыхджындӕр, ӕмӕ хъуамӕ нӕ цард скӕнӕм афтӕ, цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕн сӕ хъуыды дӕр куыд нӕ уа. Цы нӕхи мидӕг, цы нӕ алыварс, иууылдӕр хъуамӕ бацархайӕм ууыл ӕмӕ нӕ фидӕны боныл. Уыдон хъуыды кӕнгӕйӕ нӕ цард хъуамӕ уа хуыздӕрӕй хуыздӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Руслан, дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм хабары, зын хабары кӕрӕдзи афтӕ равдыстой бархиондзинад. Мӕнӕ хуымӕтӕг рӕстӕг та Хуымӕтӕг рӕстӕг дӕр афтӕ стӕм ирон адӕймагӕн ӕдынджӕн уый йӕ туджы ӕмӕ мӕнӕ исчи куы фӕзӕгъы нӕ гъдӕуттӕй кӕцыдӕртӕ нал хъӕуынц, базӕронд сты, уӕд сын ӕз кӕдфӕндӕр хъӕддыхӕй фӕзӕгъын, нӕ фыдӕлтӕм цыдӕриддӕр ӕгъдау уыди, уымӕй иу дӕр нӕ хъӕугӕ нӕу. Уӕддӕр нӕ уыди, йе рдӕр нӕу. Иу дӕр мын дзы зӕгъӕнт, мӕнӕ ой раст уыди мӕ рӕстӕг йӕхи ивы, мӕ дзы кӕцыдӕр ӕгъдау ӕвӕццӕгӕн йӕхи баивы, фӕлӕ нӕ рагфыдӕлтӕм цы уыди, уый мах иууылдӕр хъӕуы. Ӕмӕ цы зын уавӕры хӕстӕгдӕр балӕууӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ирон адӕймаг афтӕ у, мӕ исты бахъуыдидзинад, исты зиан ӕрцыди, ам хорздзинӕдтӕ цӕуӕд, исты зиан ныл куы рцӕуа, уӕд кӕрӕдзингом балӕууӕм сыхагӕй, хионӕй иууылдӕр нӕ хъуыддӕгтӕ цӕмӕнфӕнды рӕстӕг ссарӕм. Хорздзинад арӕх афтӕ вӕййы мӕ хионӕн йӕ гуырӕн бон ви сыхагӕн мӕ кӕм нӕ равдӕлы, кӕм чындзӕхсӕвмӕ не рбацӕуы мӕ фӕлӕ зианы бон кӕдфӕндӕр нӕ хъуыддӕгтӕн ссарӕм рӕстӕг. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, афтӕ бакусӕм, иумӕ бацархайӕм, цӕмӕй афтид зын уавӕр нӕ, фӕлӕ хорздзинад дӕр кӕрӕдзи уӕлхъус хъуамӕ лӕууӕм, мӕнӕ цард хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнӕм. Ерӕй зонын, мӕнӕ ам бархион адӕм чи ам дӕр нӕ, фӕлӕ нӕ Ирыстоны, уыдон иууылдӕр архайынц ӕнӕуи ӕнӕуи царды дӕр, ӕнӕ хӕстӕй, уӕддӕр бирӕ адӕми кӕй хъӕуы ӕххуыс, уый. Ма сӕ ныххуыс кӕнын хъӕуы уӕдӕ куыд ер чидӕр цӕугӕ нӕ кӕны, кӕмӕндӕр йӕ бон дзурын нӕу цыдӕр. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕххуыс хъӕуы. Ӕмӕ иу гыццыл афтӕ нӕ зӕгъын дӕ хъуыддӕгтӕн, ахӕмтӕ дӕр нӕм имӕ йӕ хъуыддӕгтӕ ныууагътам, уый конд кӕн райдта бархионӕй фӕстӕ гыццылгай кусын дӕр райдта ӕмӕ кусынц. Ӕмӕ се ппӕтӕн афтӕ нӕ рауайдзӕни. Фӕлӕ иу гыццыл кӕм сахат. Мӕймӕ иу сахат куы равзара алчидӕр мӕ искӕмӕн куы феххуыс кӕна, уый дӕр хорз у. Мӕнӕ нӕ куысты зонын, алхатт афтӕ нӕ вӕййы, мӕнӕ бацыдтӕн феххуыс кодтай. Фарон кастыстӕм фӕндӕгтӕ куыд аразынц, уый, ӕмӕ бордюртӕ, тротуартӕ бынтон хорз нӕ кодтой. Мӕнӕ дзы сывӕллон, мад сывӕллонимӕ коляскӕйыл куыд ссӕуа, уый дзы нӕ уыди. Бордюртӕ уӕлиау. Иу ран дзы переход скодтой ӕмӕ дзы метры рдӕг та ссӕуӕн уыди. Мӕ уыдӕттӕм дӕр мах дӕр бархионӕй бадзыстӕм. Ай раст нӕ кӕнут, цӕуылнӕ кӕнут? Ме сраст кодтой? Ӕртӕ хатт сӕ баурӕдтам, мӕ телевидени дӕр ма ме сраст ӕй кодтой. Ӕмӕ уый дӕр ӕххуыс у. Ӕз ӕхца дӕр уӕд не схардз кодтон, ницы схардз кодтон. Ӕххуыс дӕр цыма никӕмӕн бакодтон. Фӕлӕ бацыдтӕн ӕмӕ сын зӕгъ, мӕнӕ ма скӕнут. Мӕ ӕрбамбырд стӕм иу цалдӕр ӕмӕ скӕнын кодтам. Ӕвӕццӕгӕн ыл чидӕртӕ тӕргай дӕр фӕци, фӕлӕ уӕддӕр ӕй скӕнын кодтам ӕмӕ мӕ гӕсгӕ алчидӕр хъуамӕ афтӕ кӕна. Мӕнӕ арӕх мӕм ӕрбадзурынц телефонӕй свалкӕ судзы. Ма судзы, тӕф кӕны, горӕтмӕ бацӕуын ӕви исты хъӕумӕ знон Алагир дӕр та сыгъди. Ӕмӕ мӕм ӕрбадзурынц мӕ фӕзынынц, мӕнӕ свалкӕ судзы. Мӕ бадзурын МЧС-мӕ фӕзын, мӕнӕ свалкӕ судзы, исты йын хъуыды кӕнӕм. Иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатты, ӕвӕццӕгӕн та мыл уым дӕр исчи фӕтӕргӕдзӕн, фӕлӕ сын сӕхицӕн дӕр фӕзын. Бадзур, бадзур, иу фарс ма ӕрлӕуу. Мӕнӕ зоныс, ме хъуыддаджы де ххуыс хъӕуы, иу фарс ма ӕрлӕуу. Мӕнӕ куы фӕзынынц гражданское общество, ӕвӕццӕгӕн уымӕй кӕнгӕ. Ома алы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ дӕ хъус дарай. О, ӕнӕмӕнг. Аслӕнбег, Аслӕнбег, мӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, уыцы уарзондзинад, бархиондзинадмӕ куыд ис бауадзӕн кӕстӕр уды? Ну, бархиондзинадимӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг гыргӕ ракӕны. Йӕ зӕрдӕ фӕлмӕн куы нӕ уа, уӕд ын, может, мах ницы акӕндзыстӕм. Фӕлӕ махмӕ ис ахӕм мадзалтӕ, ӕмӕ мах нӕ фӕсивӕдӕн скӕнӕм акцитӕ, цыдӕр хъуыддӕгтӕ сын саразӕм. Ӕмӕ уыцы мадзалтӕм гӕсгӕ ӕрбацӕуынц уыцы хъуыдымӕ, мӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕнӕ йӕхӕдӕг зонут, мӕнӕ ацы аз нын тынг зын рауади, тынг зын аз рауади фӕсивӕдӕн дӕр. Стӕй уӕлдайдӕр азтӕ кӕуыл цӕуы, уыцы адӕмыл. Мӕнӕ тынг тынг сын баххуыс кодтой фӕсивӕд, мӕнӕ Руслан куыд зӕгъы, ӕргом ӕрбалӕудыстӕм. Исты зындзинад куы рцӕуы Ирыстоныл, уӕд уӕлдайдӕр ӕрбаиумӕ вӕййӕм, уыцы ӕнгомдзинад нӕм ӕнӕуый царды дӕр куы уаид, уӕд махӕн аргъ нӕ уаид, Ирыстоны адӕмӕн аргъ нӕ уаид. Фӕлӕ афтӕ куыддӕр рауайы ӕмӕ рын ацыди, мӕ та адихтӕ стӕм. Мӕнмӕ уый раст нӕ кӕсы. Науи мӕнӕ Залина дӕр ӕй загъта, куыст байдайӕм скъолайы. Афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Тимур дӕр ам бады. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, эдмӕ сӕтхӕй ма рох уа. Беслӕны бӕттӕ махӕн рох кӕнӕн нӕй, Аким дӕр ӕй загъта, мах уый куы байрох кӕнӕм, уӕд нӕ ӕхцау нал уарздзӕни. Ӕмӕ Иосы хабар тыххӕй мах алы аз дӕр скъолаты дӕттӕм мадзӕлттӕ. Алы аз дӕр скъолайы ацӕуы акцитӕ, алы аз дӕр дзурӕм кӕстӕр фӕсивӕдӕн сӕ тыххӕй ахӕм ӕвзӕр хабӕрттӕ Ирыстоныл ма куы цӕуой. Мӕ йӕ уыдонӕн куы мбарын кӕнӕм, цӕмӕ рцыди ахӕм хабар, кӕрӕдзи нӕ уарзтам, ви кӕрӕдзийӕн аргъ нӕ кодтам. Или чи нӕм ӕрбабырста, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕйы фӕлмӕндзинад нӕ уыди. Мӕ мах абон кӕстӕр фӕлтӕримӕ куы кусӕм уыцы фӕлмӕндзинадыл, отзывчивость, афтӕ зӕгъон, фӕлмӕндзинад, ома зӕрдӕйӕ фӕлмӕн тӕригъӕд нӕ, фӕлӕ именно отзывчивость, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм ӕвзӕр хабӕрттӕ дӕр нӕм нӕ уыдзӕни. Бирӕ фӕсивӕд дзы ӕртӕккӕ уже сӕхӕдӕг мадӕлтӕ дӕр систы абон кастӕн ӕрмӕджытӕм. Мӕ мын ахӕм ӕхсызгон уыди, ӕгайтма цард цӕуы дарддӕр, цӕрын дзы хъӕудзӕни. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, хорздзинӕдтӕ сыл цӕуӕд уыцы адӕмыл. Бархион кусджытӕн зӕгъдзынӕн, районтӕ архайынц. Мостӕй уже фехъуыста, ацы аз балӕвӕрдта конкурсмӕ. Уыцы конкурсы мах фӕуӕлахиз стӕм. Асланбег, гранты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр куы аныхас кӕниккам. Ныртӕккӕ уал иу гыццыл бауромӕм, ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Тот, кто сказал, что время лечит все раны, солгал. Возможно, потому что не знал. На скрижалях мироздания будет прописана трагедия, которая заставит содрогнуться все человечество. Беслан явил миру такую жуть, для которой в человеческих умах нет даже адекватных определений. Боль не утихает. Потому что такого преступления мир не знал. Вот мы сейчас о нем говорим, и вы знаете, даже воспоминания очень тяжелые, очень тяжелые. Ведь никто не мог поверить, что это свершилось, вот такое преступление против человечества. Всю трагичность этой ситуации, по-моему, мы до сих пор не осознали еще полностью. Не осознали. Посчитали нужным сегодня прийти в нашу школу и разделить с нами этот праздник – День знаний. Ради Христа, ни одного ребенка моего, пожалуйста, не обидите. Здравствуйте. Что в эти минуты происходит близ школы? Здравствуйте. Вы слышите, это только что пропели взрыв, которого который взрывов сегодня еще не было, это самый мощный. Асланбег, демӕ фестӕм нӕ ныхас дӕуылӕй баурӕдтам. Кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ рахизон. Бар мын дӕттыс? Грантты тыххӕй, Марат, зоныс ӕй, ахӕм гранттӕ кӕй уыдзыстут ӕмӕ уӕ курдиӕттӕ бадӕтдзыстут уырдӕм? Е республики сӕрлӕууӕги, нӕ? О, о, уыцы грантты. Хуцау ку зӕгъа, бадӕтчан уой туххӕн ӕма фиццаг хатт нӕмӕ е, удта ӕз куд зонун, Кавкази уӕхӕн нӕма адтӕй, цӕмӕй республики сӕрлӕууӕг фӕсевӕдӕн уӕхӕн бар радта ӕма ӕхе медастӕу региони астӕу ескӕна уӕхӕн конкурс. Ӕмӕ нӕ хъуыды кодта, ӕвӕццӕгӕн, цавӕр проекттӕ уыдзысты, уый? Ну, ес ма имӕ рӕстӕг расагъӕс кӕнӕм ӕма къуарӕй косӕм ма къуарӕй бал банихас кӕнджан ӕвӕджи. Асланбег, ӕмӕ грантты уӕлахиздзауты та куыд раиртасдзыстут сымах? Афтӕ зӕгъӕм, грант ӕркӕд абон сӕргълӕууӕг загъта Витарты Вячеслав уыцы грант тыххӕй, уӕд мӕнӕн мӕ бон у бафтауын. Уыцы гранттӕ афтид сӕргълӕууӕг нӕ радих кодта, фӕлӕ ма сты Уӕрӕсейы гранттӕ дӕр. Уыцы гранттӕ мах уже ныры онг ӕрбаластам 54 миллиона. уыцы гранттӕ. Уыдон иууылдӕр уыдзысты социалон гранттӕ. Мӕнӕ Марат ӕртӕккӕ нӕ загъта, фӕлӕ Марат дӕр дзы иу рамбылдта, Зӕлинӕ дӕр дзы иу рамбылдта ацы фӕсивӕд. Тӕккӕ сӕ фӕрсдзыстӕм. Арӕх, арӕх архайынц уыцы грантты рдыгӕй. Ӕмӕ сын уже ӕнтысы, сӕхицӕн дӕр ӕнтысы. Кӕд ӕмӕ ӕрыгон стыр ма, уӕддӕр уже уыцы фарстайыл сты специалисттӕ, афтӕ зӕгъон. Ӕмӕ уыцы гранттӕн уыдзӕн критеритӕ гӕсгӕ, уыцы критеритӕм гӕсгӕ мах ӕвзардзыстӕм гранттӕ. Йӕ фылдӕр не ргом здахӕм районтӕм. Тӕккӕ районты бархион куыст цӕуы, ӕрдӕбон ма хъавыдтӕн зӕгъынмӕ, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, рамбылдтам Уӕрӕсейы конкурс. Уыцы конкурсмӕ гӕсгӕ мах сараздзыстӕм филиалтӕ, Уый уыдзӕн Мӕздӕджы район, Ирӕфы район ӕмӕ Лагиры район. Уыцы районты уже ис къордтӕ, рахизфарсы дӕр и къордтӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загъта, фӕлӕ фыццаджыдӕр нӕм Йосы районтӕ ӕрбадзырдтой, мӕ Йосы районтыл уал акцент скодтам. Иннӕ аз дӕтдзыстӕм уже районтӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст цӕуы, Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ азы кӕронмӕ уыцы хца ма ноджы фӕфылдӕр кӕндзыстӕм. Абон авд адӕймаджы сты Оренбургы, уым дӕр социалон проекттӕ аластой. Уыдоныл дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, цӕтхӕй иу цалдӕр милуаны уырдгӕй дӕр баласой. Санкт-Петербургы дӕр уыдзӕни форум, уырдӕм дӕр ӕрвитӕм. Селиасмӕ дӕр ма арвитдзыстӕм. Уый цӕмӕ дзурын ам, уый тыххӕй ӕмӕ алы алкӕмӕн дӕр фӕсивӕд, чи мӕм хъусы, уыдонӕн сӕ бон ныртӕккӕ у бадӕттын сӕ заявкӕтӕ уыцы форумтӕм, уыцы гранттӕм ӕмӕ сӕ бон у рамбулын. Уый та цӕмӕ скодтат, цӕмӕй сӕ разӕнгард кӕной уыцы куысты? Уый тыххӕй конд ӕрцыд? Гранттӕ. Гранттӕ дӕттынц уый тыххӕй ӕмӕ... Ӕви сӕ куыст цӕмӕй фӕпайдаджындӕр уа? Куыст цӕй пайда уа. Уыцы гранттӕ фыццаджыдӕр вӕййынц адӕмыл конд, адӕмы ӕнцондзинады тыххӕй конд ӕрцӕуынц. Ӕмӕ фылдӕр эффект кӕм уа, цы гранты, уымӕн ӕй ратдзыстӕм. Ну, нӕ зӕгъын, критеритӕ дзы уыдзӕни, мӕ хуыздӕр мӕ фылдӕр куыст чи бавдиса, хъӕугӕ дӕр нӕ кӕцы кӕна адӕмӕн, пайда дӕр кӕцы уа. Айдагъдӕр афтӕ кӕндзыстӕм. Асланы дзурдтӕбӕл ма бафтаудзӕн, уой ма ӕрвистмӕ цӕунцӕ уочи гъуддаги туххӕй, цӕмӕй фӕсевӕдӕн сӕ бархеуондзийнадӕ ка ӕй, кӕрӕдземӕ гӕсгӕ е бӕрзонддӕр куд кӕна, ма фӕсевӕд куд лӕдӕронцӕ, ке социальная ответственность уруссагау ке хонунцӕ, еухан дӕр ма куд уа кӕрӕдзей астӕу адӕни адӕммӕ, цӕмӕй фӕсевӕд кӕци рауӕн цӕрунцӕ, уочи рауӕн лӕдӕронцӕ, ке сӕ бон ӕй чидӕр багъуддаг кӕнун, ма чидӕр мадзӕлттӕ саразун, ӕнӕ ескӕмӕй агоргӕй, фал сӕхе бон дӕр ӕй паддзахадӕ уочи барӕ дӕттуй, ма цӕмӕй е бӕрзонддӕр куд кӕна, еумӕй фулдӕр-фулдӕргӕнгӕ цӕунцӕ. Тимур, Алагиры район та фылдӕр бархионты куысты цавӕр къабазы ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад? Изӕр хорз уӕд иппӕтӕн дӕр. Бузныг, бузныг кӕй скодтат ахӕм передачӕ Сӕрӕбон бирӕ уыд. Фӕнды мӕ зӕгъын афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ барвӕндонтӕ чи сты, волонтертӕ, уыдон мах районы тынг бирӕ адӕм и ӕрыгон фӕсивӕдӕй. Ӕз мӕхӕдӕг кусын Центры социализации молодежи ма мах къорды хсӕн дӕр ис, махмӕ хауы истӕм волонтертӕ. Кӕдон сты фӕсивӕд, Алагиры фӕсивӕд, районы фӕсивӕд, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц уӕлдӕр кълӕсты. Ма уымӕй уӕлдай ма техникумы волонтертӕ дӕр нӕм и, нӕхи техникум Алагиры. Ӕмӕ уыдонимӕ архайӕм. Нӕ архайдзинад цӕй тыххӕй цы у, уый уын зӕгъон цыбырдзырдӕй. Мӕнӕ куы вӕййы мероприятитӕ, акцитӕ, встречӕтӕ, алыхуызон ӕмбырдтӕ, уӕд уыцы волонтертӕ мах ӕрбакӕнӕм. Нӕ бон у ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ уынынц Дзӕуджыхъӕуы волонтертӕ, бархионтӕ куыд кусынц нӕ республикӕйы бархионтӕ. Дӕ ныхас дард. Ӕмӕ мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, уыцы барвӕндонтӕ чи сты, уыдон, уыдонимӕ архайӕм, уыдон тынг ӕххуыс нын кӕнынц. Встречӕтӕ куы вӕййы, мероприятитӕ, акцитӕ, уӕд сӕ фӕдзурӕм сӕм ӕмӕ нын баххуыс кӕнынц, нӕ фарсмӕ рлӕууынц ӕмӕ мӕнӕ чи хинынц алыхуызон брошюры, буклеты уыдон уарынц адӕмыл, Алагиры адӕмыл, хъӕуты адӕмыл, фӕсивӕдыл. Кӕдоны вӕййы фыст мӕнӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ цӕмӕй ма кӕной, мӕнӕ наркотиктӕ цӕмӕй ма употреблять кӕной, тамако ма дымой, ӕвзӕр митӕ ма кӕной. Мӕ ахӕм акцитӕ нӕм бирӕ вӕййы. Ер мӕ мамӕ фӕнды зӕгъын бузныг ракӕнын мӕнӕ ацы ӕнӕхайыр низ куы уыди, уӕд скодтам волонтерский штаб хин афтӕ мӕнӕ Русик нӕм ӕрцыдис при поддержке общественного народного фронта ӕрцыдысты, скодтам штаб, кӕцы штабы ӕрбалӕууыдысты Алагиры районы кусджытӕ дӕр, администрацийы кусджытӕ дӕр, комитеты кусджытӕ дӕр, мӕхи кусджытӕ дӕр, ма уӕдӕ уынгӕй дӕр бацыдысты адӕм, кӕдон загътой, алӕ-ма мӕнӕ кӕд исты фӕкӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд мах дӕр балӕудзыстӕм уӕ фарсмӕ. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕмӕн феххуыс кодтам, 2000 адӕмӕй фылдӕр адӕмӕн баххуыс кодтам уыцы рӕстӕг. Мӕнӕ сын продуктовый помощьтӕ кодтам, сӕ хӕдзармӕ сын ластой, цӕмӕй хистӕр адӕм ӕддӕмӕ ма цӕуой, кӕй-иу хъуыди хостӕ, уыдонӕн-иу хостӕ баластой. Ахӕм ӕххуыс тынг, тынг ӕххуыс бакодтой. Мӕ сын арфӕ кӕнын, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнӕ ацы мӕ ма мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, мӕнӕ волонтертӕ мӕм чи и, уыдонӕн ис, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа ӕмӕ цӕмӕй сын стимул уа, зӕгъгӕ. Разӕнгард. О, уый тыххӕй сын скодтам алы аз дӕр сын балӕвар кӕнӕм волонтерский книжкӕтӕ хинынц. Кӕдоны вӕййы фыст, кӕм, кӕцы рӕстӕг, цы бон баххуыс кодта, цы скодта, куыд скодта. Мӕ хистӕр ӕддӕм куы фӕцӕуынц уӕлдӕр ахуырадмӕ. Уӕд уым уыдонӕн уый пайда у, ахуырват сын балты сын ӕфтауы. Ахӕм хабӕрттӕ кӕнӕм Алагиры уыцы куыст тынг хорз у ӕмӕ алы скъолайы дӕр нӕм ис волонтертӕ хистӕр кълӕсты. Уӕдӕ уынджы цы фӕсивӕд и, уыдон дӕр нӕм тынг фӕкӕсынц. Бузныг. Зӕринӕ, Марат, нӕ хъуыды кодтат сымах ахӕм гӕххӕтт скӕнын, цӕмӕй разӕнгард кӕной кӕстӕрты? Никуы хъуыды кодтат, цӕмӕй уӕлдӕр ахуырады ӕнцондӕрӕй бахауой ахуыр кӕнынмӕ? Ну, уже мӕм еу дууӕ анзи цӕуй ечи куст махмӕ. Исон сымахмӕ дӕр ахуыр? Махмӕ республики цӕун. Е центрты дӕр алли хузи дууӕ анзей медӕг уже ечи куст цӕуй. Ма алли район дӕр ӕхуӕдӕг ӕхемӕ чи идея ес программӕй, уомӕ гӕсгӕ косуй. Уоми е дӕр цӕмӕ гӕсгӕ конд ӕй, цӕмӕй фӕсевӕдӕн барӕ дӕттунцӕ, ма бацо ма ести мадзӕлттӕ ку аразонцӕ, уотӕ чи мадзӕлттӕмӕ фӕккӕсӕ, дӕхе си бавдесӕ, кӕд ӕнгъезуй си ести гъуддаг ӕхемӕ ихӕс райсун, уоми дӕр ихӕстӕ райсӕ, ма дин ӕнхус кӕндзӕн, кӕндзӕй ечи книжкӕ ке хонунцӕ. Ахуырмӕ куы цӕуа, устур ахуырмӕ куы цӕуа, уӕд ин ӕнхусгӕнӕг уодзӕй. Марат, ныридӕгӕн уын цавӕр проекттӕ бантыст? Уыдон нын раргом кӕндзынӕ? Мӕнӕ ма загъта Руслан Вяшланбег, нал хъуыды кӕн, цыдӕр проект архайдтат ӕмӕ рамбылдтат. Иродон цы уыдысты? Хъуыды ма сӕ кӕндзынӕ? Ма уотӕ берӕ нцӕ, цӕмӕй сӕ Берӕ не сты? Берӕ нцӕ, цӕмӕй сӕ байронх Ну, дӕтгӕ куд фӕууй, уотӕ ӕвзаргӕ фӕккӕнунцӕ адӕн, ма дӕтгӕ берӕ бакодтан. Ма хабар уод фӕцӕй ма онлайн уодзӕй. Ма уый Машук вӕццӕгӕн Машук онлайн уодзӕй, ма алке бон нӕ рандӕун, фал телефонмӕ кенӕ компьютермӕ рабадун ба алке бон дӕр ӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ берӕ адӕн бацӕттӕ кодтан, фал цӕугӕ ба си ракодта тӕккӕ кӕронмӕ фондз айдагъдӕр, айдагъдӕр фондз. Ечи фонджемӕй ба дууемӕй рамулдтан, е ӕз мӕхуӕдӕг рамулдтон уӕхӕн проект, кӕцими разамонӕг ӕй, цӕмӕй фӕсевӕдӕн амонон проектное управление чи социальное проектирование. Ма куд кондӕй, цӕмӕй именно уочи проект куд кондӕй, кӕци адӕнӕн пайда уодзӕй. Еобӕл цӕмӕй амонон, еуӕхӕн проект ниффинстон. Ма ибӕл грант рамулдтон. Иннӕ биччеу ке рамулдта, е ба хонхи нӕмӕ ес хъӕбӕр дзӕбӕх Галдари дон, донуайӕн водопад. Уруссагау жемчужина хонунцӕ. Мах еумӕн, цӕмӕй ӕ бунат кай, ӕ фӕндаг кай еуни бакӕдзос кӕнун, бафснайун ма чидӕр мадзӕлттӕ си саразумӕ, цӕмӕй ка ӕрбацӕуа, ескӕцӕй нӕмӕ кӕчи турист ӕрбацӕуа, е зона, чи шеловуй, чи эти а историку чего, ести был цӕмӕй финстуа, ечи гъуддӕгтӕбӕл. Уой ба нӕмӕ Батырти Джамал рамулдта, уобӕл ба Уый ацас рамбылдта. О, едӕр мӕнӕ нур, едӕр нур. О, хъусынтӕ. Ӕз дӕр ма иу бафтаудзынӕн, афтӕ мӕнӕ ферох и ӕртӕккӕ ӕртыккаг сентябры уыдзӕнис акци, мӕ уым дӕр мӕнӕ волонтертӕ ӕрбалӕудзысты нӕ фарсмӕ цы хъӕуа, уымӕй феххуыс кӕндзысты. Кӕндзыстӕм акци «Свеча памяти» Хины, Алагиры, уым Дом культурӕйы раз ма ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр нӕм ис мӕнӕ ӕртыккаг сентябрмӕ. Хорз. Кӕй фӕнды, уый алкӕй дӕр фӕнддзӕн мӕмӕ гӕсгӕ ма иу ӕрбацӕуӕд. Зӕринӕ, зӕгъ-ма мын, ахӕм цаутӕ искуы уыд, зӕгъӕм, бархионты куыст чидӕр нӕ бамбӕрста ӕмӕ ӕз дӕр ӕнахуыр цӕстӕй ракастысты? Никуы? О, уӕдӕ афтӕ дӕр-иу уыд, фӕлӕ махӕн нӕ бон куыд у, афтӕ-иу сын дзырдтам, уыцы куыст кӕй хъӕуы, уый. Фӕлӕ уыдис, нӕ фӕсивӕд астӕу уыдис ахӕмтӕ, кӕцыты дзырдтой, цӕмӕ уӕ хъӕуы, уый. Ӕмӕ уыдонимӕ дӕр кусӕм, цӕмӕй сӕ бафӕнда бацӕуын ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнат, афтӕ зӕгъыс, нӕ? Марат, сымах та бирӕ архайут уым, Ӕрӕфы районы? Ну, ӕвӕджы, уотӕ гъезуй зӕгъун ма алли уавӕрӕн дӕр, алли мадзалӕн дӕр ӕхе фӕсевӕди. Ес уӕхӕн фӕсевӕд ма кӕци фӕндадтӕй бакосун, выбортӕ ку цудӕй, ма Конституцимӕ. Уӕд цӕмӕй именно уордӕмӕ ӕрбацӕун, уоми фӕйнун куд цӕуй гъуддаг, уоми естӕмӕй фӕккӕсун. Уӕхӕнттӕ ба ес ма кӕчитӕ хъӕбӕр беремӕй ӕмбурдӕй бакустонцӕ акция «Мы вместе» кай, е пандемий рӕстӕг ка цудӕй. Еуми ба хъӕбӕр берӕ фӕсевӕд уоми бамбурд ӕнцӕ. Ну, алли рӕстӕгӕн дӕр фӕууй ӕхе мадзал, ма алли рӕстӕгӕн дӕр фӕууй ӕхе гъуддӕгтӕ. Кӕчими кӕмидӕр фӕуунцӕ кӕстӕртӕ, кӕмидӕр хестӕр, кӕмидӕр ба биччеутӕ сӕхе фулдӕр ивазунцӕ, кӕмидӕр ба кизгуттӕ. Фӕйнӕхузи фӕуӕлкӕддӕр. Ды ахуыргӕнӕгӕй кусыс ӕмӕ ердӕ уый сразӕнгард кодта, кӕстӕртимӕ кӕй кусыс, уый, цӕмӕй ххуыс кӕнай? Мӕмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ фӕсевӕд ка нцӕ, махӕй мӕнӕй дӕс анзи, финддӕс анзи кӕстӕр. Етӕ араздзӕнцӕ уоче дуйне, кӕци дуйней цӕрдзӕнцӕ мӕхецӕн мӕзӕнӕг. Ма уотӕ уайуй ма алкӕмӕй дӕр не бӕрӕг кӕнуй цӕхуӕн уодзӕй ечи дуйне, кӕми цӕрдзӕнцӕ нӕ уой фӕсте кӕци зӕнӕг уа кӕстӕртӕ, етӕ чи дзамани цӕрдӕнцӕ, е махӕй мах кустӕй бӕрӕг кӕнӕ ачи бон. Мах нӕхе куд хатӕн уонирдӕмӕ, ма мах нӕхе куд дарӕн машин, чи амонӕн ма куд ӕвдесӕн уомӕ гӕсгӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг уыдзӕн нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дарддӕр ын цы пълӕнттӕ ис, уыдон нын куы раргом кӕниккат. Алчидӕр. Дӕуӕй ма райдайӕм. Ну, махмӕ ес уӕхӕн сагъӕстӕ, махӕн хабар ангъези уруссагау зӕгъдзӕн повезло, уой туххӕн ма нӕ райони сӕргълӕууӕг ка е чи фарстай туххӕй ма бацӕуӕн фӕсевӕдӕй, уобӕл алкӕддӕр дзуапп фӕддӕттуй, цӕйбӕрцӕ си куд фӕагорӕн, чидӕр дӕр ку агорӕн, е ӕнхусӕй, уомӕ алцӕмӕй дӕр нӕ некӕд фӕдздзӕуй. Ма нӕмӕ нур уӕхӕн грант дӕр ма рамулдтон проектмӕ гӕсгӕ. Удта ма уӕхӕн сагъӕстӕ дӕр нӕма адтӕй, цӕмӕй уӕхӕн офис райгон кӕнӕн, кӕцими ӕрӕмбурд кӕнджан фӕйнӕхузи фӕсевӕд фӕйнӕхузи куст ка кӕнуй. Удта ма Аслан дӕр ма куд загъта, махмӕ игон кӕндзӕнцӕ нӕ райони ечи ресурсный центри, а филиал. Ма ечи еуӕхӕн бунат байгон кӕнун, еуӕхӕн центр, кӕцимӕ хаст нӕ цӕудзӕй государственный программитӕ, фал ну, нӕхуӕдтӕ ӕмбурд кӕнджа ма нӕхуӕдтӕ чи, чи, чи махмӕ чи проблемитӕ, махмӕ чи мадзӕлттӕ цӕуй, уонӕбӕл нӕхуӕдтӕ дзорджан, нӕхуӕдтӕ архайджан, хе махӕн нур нӕ пълантӕ хе. О, Марат раст зӕгъы. Ныртӕккӕ нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фӕсивӕды политикӕмӕ цӕст тынг раздӕхта. Мӕ мах ӕртӕккӕ архайӕм уыцы программӕйыл. Бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы и, бирӕ направленитӕ дзы и, аст направлени дзы и. Мӕ се ппӕтыл дӕр куыст цӕуы. Ӕмӕ нӕ Марат цӕй кой кӕны, алы район дӕр нӕм хъуамӕ ахӕм коворкинг центртӕ фӕзына, кӕцыты ӕмбырд кӕндзысты фӕсивӕд, кӕцытӕ дзурдзысты, вӕрдзысты фарстатӕ ӕмӕ уыцы фарстатӕ лыг кӕнын хъӕудзӕни. Ацы программӕ ӕртӕккӕ мах кӕцыйыл архайӕм, уыцы программӕ хъуамӕ фӕсивӕдӕн ӕххуыс уа. Кӕцыдӕр фӕсивӕд ис нӕм ахӕм кусӕг фӕсивӕдмӕ, сӕ бон тӕккӕ куыст ссарын нӕу, мӕ уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын хъӕуы, ис гранттӕ уыцырдӕм дӕр, Минсельхозмӕ дӕр, Минэкономикӕйы дӕр, уыдонмӕ дӕр бирӕ гранттӕ, бирӕ ӕххуыс сӕ бон у фӕсивӕдӕн акӕнын. Мӕ мах мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, комплекс нӕ бавнӕлдтам уыцы программӕмӕ. Мӕ, мӕ уырны, уыцы программӕ уыдзӕни Ирыстоны фӕсивӕдӕн тынг пайда. Мӕ йыл архайӕм, мӕ йыл архайдзыстӕм, нӕ бауромдзыстӕм, цалынмӕ йӕ скӕнӕм, уӕдмӕ. Руслан, дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ ахӕм бархионты куыст адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕтты? Нӕмӕнг. Нӕмӕнг. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ фӕсивӕд куыд зӕгъынц, скъолайы хистӕр кълӕсты архайӕм, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ сывӕллон рӕвдауӕндонмӕ куы хъӕуы архайын. Мӕнӕ хӕрзрӕджы Алагиры уым Ленины уынджы бӕлӕстӕ сагътам аллейы ӕмӕ фӕсивӕд сӕмбырд сты ӕмӕ дзы уыди скъоладзаутӕ дӕр, уыди дзы техникумы архайсти, администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр бацыди, мах дӕр ӕххуыс кодтам. Ӕмӕ дзы уыди, уым сыхӕгтӕ дӕр рацыдысты. Ӕмӕ дзы ӕртӕ-цыппар азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ немӕ сагътой бӕлӕстӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕ рӕзты куы фӕцӕуын, уӕд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ацы бӕлӕстӕ мах сагътам. Ӕмӕ уыцы сывӕллон уыцы бӕлас никуы асӕтдзӕни. Ӕмӕ уым цы бандон и, уый дӕр никуы ныппырх кӕндзӕн. Уый тыххӕй мӕ гыццылӕй хъӕуы, цӕмӕй иумӕйаг куыст кӕнӕм, мӕнӕ афтӕ нӕ зын, зын куыстыл сӕ бафтау, фӕлӕ хъуамӕ иумӕйагӕй архайӕм, уый тыххӕй мӕ ай у нӕ бӕстӕ, нӕ зӕхх, ӕмӕ йыл нӕхӕдӕг куы нӕ бакусӕм, уӕд нын ничи бакусдзӕн. Нӕ цард дӕр нын ничи схорз кӕндзӕни. Мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтӕ куыд дзырдтой, дӕхӕдӕг дӕ хуыммӕ бацу, бахуым ӕй кӕ, дӕхӕдӕг ӕй байтау. мӕ дӕхӕдӕг ӕркӕрд. О иунӕг куыст, ӕндӕр кӕмӕдӕр куы нхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Мӕнӕ иумӕйагӕй хъӕуы рлӕууын ӕмӕ хъӕуы кусын, ӕмӕ сабыргай иу къахдзӕфӕй дыккагмӕ нӕ цард дӕр хуыздӕр кӕндзӕни. Кӕрӕдзи ӕнгом куы рлӕууӕм, уӕд нӕ бон алцыдӕр уымӕн уӕд тыхгӕнӕг нӕй. Ууыл нӕ хъӕуы иумӕ кусын. Тынг хорз ныхӕстӕ, Руслан, ӕмӕ ма нӕ ныхасы кӕронбӕттӕны ӕвӕццӕгӕн ис ахӕм кӕстӕртӕ, чи нӕ зоны, бархионты кӕм ис ссарӕн ӕмӕ сын дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, цӕмӕй цӕмӕй ӕрбацӕуой, уый тыххӕй сын цавӕр ныхӕстӕ абон ссардзынӕ? Ӕрбацӕуӕнт, мах мӕнӕ рынчын кӕнын куы райдыдтой адӕм, уӕд нӕ иумӕйаг штабмӕ ӕрбацыди 400 ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр адӕм. Ӕмӕ диссаг мӕм уый фӕкасти, ӕмӕ мӕнӕ цас уӕззау уавӕр, иу дӕр сӕ куысты рӕстӕг нӕ фӕрынчын. Уый мӕм стыр диссаг кӕсы, мӕнӕ Стыр Фыдыбӕсты хӕсты мӕйгай уазалы фесты ӕмӕ ныр дӕр ма дзы чидӕртӕ цӕры, дӕр ӕвӕццӕгӕн ахӕм зын уавӕры бахаудысты. Нӕ куысты рӕстӕг дзы иу дӕр нӕ фӕрынчын. Мӕ Хуыцауӕн табу, афтӕ кӕй бакуыстам, уӕд бирӕ фӕсивӕд ӕрлӕууыди нӕ уӕлхъус ӕмӕ ныр дӕр табуафси, кӕмӕй тых, кӕмӕн у йӕ бон мӕнӕ иу гыццыл дӕр цард фӕхуыздӕр кӕнын, уӕззау уавӕр чи бахауд, йе рынчын чи, уыдонмӕ кӕд йӕ бон у фӕкӕсын, уӕд табуафси йӕхӕдӕг ӕххуыс кӕны. Махмӕ дӕр бацӕут, мах кӕдфӕндӕр фӕзӕгъӕм, табуафси ӕрбацӕут мӕ иумӕ кусӕм, кӕд уӕм и проекттӕ, уӕддӕр феххуыс кӕндзыстӕм. Ис нӕм ахӕм специалисттӕ дӕр, мӕнӕ комитет дӕр ууыл архайы, ӕппынӕдзух цӕттӕ кӕнынц фӕсивӕд. Мах дӕр Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронтыл иууыл архайӕм, ис нӕм алыхуызон форумтӕ дӕр, акци, конкурстӕ ӕмӕ кӕмфӕндӕр феххуыс кӕндзыстӕм. Кӕй фӕнды, табуафси, мах та уын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Куыд загътай раздӕр, афтӕ Ирыстонӕн уый ногдзинад нӕу, бархиондзинад. Раздӕр-иу кодтой зиу, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ тых, нӕ иудзинад ис. Цыфӕнды рӕстӕг, цыфӕнды дуг куы рцӕуа, уӕддӕр. Сымахӕн зӕгъын стыр бузныг. Бузныг, бузныг. Стыр бузныг. Ветеринадмӕ кӕстӕн та хӕрзбон.